Some people are shouting it is over, it is over, it is not yet over. Ebi Lilian Ruteeraho yaabigambire omu rukiiko rw'abanyamakuru orwaba omu maka gye omuri Isingiro. Nk'oku bagira ngu entasiima ebura owaagiha, Ruteeraho yaasiima abo boona abaamuhaire akaruuru n'okwemerera nawe omu mikyenjano eyaabarukireho bwanyima y'obusinguzi bwe. Bendera ei naakwatsire nkaruteeraho, akaruuru kakateerwa ebiro 17 by'okwezi kwa mushanju, baakarangirira ebiro 22 shaaha mukaaga z'ekiro. Mbwenu nikiba nikimanyisa ku bakakarangirira hahwireho ebiro bitaano. Haza akaruuru ako okurangirwa hahwire ebiro bitaano eka etari sitayiro, eka etari rukundo, kakaba katari kakoryo bukaba buri obushuma obwabaire buriho omu disiturikiti ya Isingiro barikwenda akaruuru bakaanyakye. Nyenda kusiima abantu ba Isingiro. Nyenda kubasiima abaataireho omubiri, nyenda kubasiima abanyamahurire abaagyenzire naanye, nyenda kubasiima ahabw'okuba kikaba kitanguhi, akaruuru bakenda kukaiba, abantu mwataho omubiri, mwaraara aha disiturikiti ekiro, mwataho eizooba, baarugaho baatwara akaruuru ako Kampala. Kandi niho naatungiire obwinganiza bakakarangirira hahweire ebiro bitaano. Ogu yasiima obushagiki bwa NRM oburi omu disiturikiti ya Isingiro beitu yaashaba abanyaisingiro okuzoora amaisho kuremesa entakimazire abarikwenda kureetaho orwanju omu karuuru. Kwonka nyowe nk'omuntu ningira ngu NRM n'eri omu muntu. Tikugira ngu buri muntu weena orikugira ati Yesu, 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 Yesu nikwo aritaaha omu bukama bwa Ruhanga. Hariho abarikugira ngu Yesu bukihika nikiro bakaita abantu. Hariho abarikugira ngu Ruhanga bakihika mbwenu niyo nka nikyo kibiina kyaitu kya NRM. Kwonka nyowe eki ndikumanya oba bahagira oba batahagira ekibiina ekya NRM omuri Isingiro kiri strong kiine amaani. Akaruru kaitu nitwija kukasinga kwonka tweteguure kurwanisa obushuma obwatuhikireho buriya tuburwanise hati butagaruka kutureeta kutwongyezayo. Okurugiirira ahari Lilian Ruteeraho, hariho abarikumutiinatiinisiriza kwija kwiba akaruuru ke beitu we yaagira ngu ashutami aha rukiri orugumire n'abahagizi be. Akaruuru ak'enyima tikuza kukateera. Bakaba bampa ebigambo ngu na baakateera okakasinga tibarakarangirira. Nikwo kyabaire. Mbwenu na hati signals ziriho na baakateera na baagira bata na yaagira abantu. Ahabw'okuba hariho omuntu omwe muhango agize ati, Aa, ati mbwe shi, ati Ruteeraho nonda kungira ngu akaruuru aku aine nikakira aku twayibire, akaabaire kari massive, aka, aka, akaabaire nikateerwa manya DP na neha? Ati apaana. Ati Ruteeraho ako akaruuru takaine. Ati mbwenu na yaakagira abantu na baamwenda, itwe nitwija kukahindura. Ekyo naakihuriire kandi akintumireho nkihuriire. Ekyakabiri, omuntu naagira ati, Aa, Ruteeraho abeebembezi tibakumwenda ahabw'okuba we naagamba, nitwenda abantu bahunami batakutuyomberera, haaha hariho ekintu, haaha hariho diiru. Mbwenu oreeba omuntu yaakutumaho kandi openly. Yaashaba abantu okuteera akaruuru n'okukakuuma obwo barikukuratira amateeka barikwemerera mitaazi 20. Ezateirweho mpaka bakabazire. Kwonka eki ntakwenda n'okugira ngu bataahe bairukange baze omu maka gaabo. Nyowe eki nkumanya according to the constitution of Uganda, constitution oku eri, noteera akaruuru tokugumaho aho omu nanka omu rugo, noiza aha rubaju 20 metres, tizo bakugamba? 20 metres. Kwonka noreeba abantu bakye exaggeratingire bagira ngu wateera akaruuru oirukanga otareeba n'enyima hatagira owakureeba oti apaana. Kashi nokakuuma ota wirukanga okataaha. Gashakwa Ruth Nuwamanya.